C'est allumé, mais l'écran n'est pas affiché. Le moteur s'est allumé, mais l'écran n'est pas affiché. À ce moment, comment faire? C'est-à-dire qu'on va vérifier que est-ce que la lumière du portable est gâtée. Donc, c'est ça que l'on va vérifier. Ça, on va vérifier. La lumière n'est pas gâtée, donc je vais alimenter une file de la lumière vers le moteur, la plaquette ici, pour que ça marche. Suivez la vidéo s'il vous plaît.